Hallo, Robert. Varðu verður æstur á allir þessu æsingi? Ég finn það. Við mamma bökum hunangskökur. Sagðurðu, hunangskökur? Já, en þá hengja þær á tréð. Ó, má ég fá smá? Til að hengja á tréð, þetta? Ó, já, já, við verðum bara að passa vel upp á að skrautið flækist ekki, Íslandi. Ekki viljum við það. Nei, halló, fullur kaffi af klukknana hljómi. Þetta kemur manni sko í jólaska. Nú skal skoppa. Tumi, skrautið, gættu þín. Þegar ég skoppa vilja þið komið með. Í kringum jólatréð. Aldrei hef ég finnst út. Augna ljóma séð. Tumi fær þá jól. Tumi. Og stekkur upp á stól. Bangsimon. Gama væri að skreita tréð. Og syngja heimsum ból og. Krukna ljóm, hjóma fjöll og fjöllur, syngdu textan, kanninga. Ber á blási sverð, stjarnan mín, stafa geislum hjar. Gaman er að skreita til glas.